Te kuulate romaani Punane ja must lühikokkuvõtet. Romaani täisversiooni saate lugeda kokkuvõtete all olevalt lingilt. Laadige alla rakendus MyBook, et lugeda ja kuulata tuhandeid raamatuid. Julien Sorel on puussepa noorim poeg. Ta on 18-aastane, lühikest kasvu, ent väga ilus. Tal on peened näojooned ja suured kurvad silmad. Julien on tark ja viisakas. Ta loeb ja kirjutab ladina keeles ning õpib hoolega jumalasõna. Loomulikult on ta auahne. Sorel vaimustub Napoleonist ja kavatseb saada sõjaväelaseks. Ent aja jooksul mõistab ta, et elus läbilöömiseks on parem hakata vaimulikuks. Ta pühendab end teoloogiale, ehkki ei usu jumalat. Härra de Renal on Verrier linnapea. Ta palkab Juliani oma 3 pojale koduõpetajaks. See ei meeldi tema naisele Louisele. Louis kardab, et noormees on tema lastega liiga karm. Ent nukrailmeline noormees jätab talle meeldiva mulje. Peagi armub naine temasse. Julian on sellest meelitatud. Algul tahab ta lihtsalt eneseuhkust kõditada ja linna peale kõrkuse eest kätte maksta. Ent aegamööda tekivad temalgi perenaise vastu tunded. Louise teenija Eloise on samuti noorde koduõpetajasse armunud. Ükskord pihib ta seda oma vaimulikule. Neiu on saanud korraliku päranduse ja unistab mehele minekust. Püha isa rõõmustab Sorelli üle. Oli ju tema see, kes linna peale võimekat noorukit tutvustas. Ent Julien ei soovi teenijannaga abielluda. Teda ei huvita vaikne pereelu. Ta unistab Pariisi vallutamisest, ehkki varjab oma plaane teiste eest. Julianist ja Louisest saavad armukesed. Teenijad saavad nende suhtest teada. Eloise avaldab saladuse ühe härra de Renali vaenlasel. Peagi saab linnapea anonüümkirja, millest teatatakse tema naise truudusetusest. Louisil õnnestub ennast välja keerutada. Koos Julianiga koostavad nad samasuguse anonüümkirja, mis süüdistab ka linnapead truudusetuses. Siiski peab Julien kuulujuttude tõttu linnast lahkuma. Julien sõidab Besançoni, et astuda vaimuliku seminari. Eksamil vestleb temaga seminari rektor Abbé Pirard. Rektorile avaldavad noormehe teadmised ja võimed sügavat muljet. Vaimulik võtab Juliani õppeasutusse vastu. Rektor tunneb Sorelli vastu siirast sümpaatiat ja temast saab noormehe vaimne juht. Ent Abbeel on jesuiitidest vaenlasi, kes süüdistavad teda ketserluses ja nõuavad tema tagasiastumist. Rektorit proteegib mõjuvõimas Pariisi poliitik Marquis de la Mole. Ta kutsub vaimulikku Pariisi. Julien elab oma juhendajale kaasa ja soovib teda aidata. Ta annab Pirardile kogu oma raha. Abbé ei unusta seda heategu. Pirard kuulab, et Marquis vajab sekretäri ning soovitab talle nutikat ja energilist Sorelli. Nii satub noormees lõpuks Pariisi. De la Mole on uue sekretäriga väga rahul ja usaldab teda täielikult. Marquis on kaunitarist tütar Matilde. Ta on 19-aastane tark, ent isekas neiu. Temaga soovib abielluda kõrgest soost noormees, ent tütarlapsel on tema seltskonnas silmnähtavalt igav. Matilde südame vallutab isa noor sekretär. Neiu kirjutab Julianile ja avaldab talle armastust. Nii suursuguse daami poolehoid on Julianile meelitav. Nad veedavad koos öö. Hommikul hakkab tütarlaps kahetsema, et andus lihtrahva seast pärit mehele. Ta lükkab noormehe eemale. Julien on solvunud ja tunneb, et on armunud. Et Matildet armukadedaks muuta, flirrib Julien teiste naistega. See toimib. Matilde nõustub Juliani juurde tagasi tulema. Peagi saab noormees teada, et Matilde on rase. Noored kavatsevad abielluda. Matilde isa on vihane, kuid peab olukorraga leppima. Ta aitab tulevasel väimehel karjääri teha ja saavutab tema määramise husaari polku. Noormees sõidab armeesse. Samal ajal saab Matilde kirja Louise de Renalilt. Louise nimetab Juliani südametuks karjeristiks, kes on omakasu nimel kõigeks valmis. Marquis de la Mole tühistab pulmad. Ahastuses ja raevunud Julien kihutab Verrieri. Ta ostab püstoli, läheb jumalateenistusele ja tulistab seal endist armukest. Ta võetakse kohe vahi alla. Hiljem selgub, et Louise jäi ellu. Julien kahetseb tehtud siiralt. Matilde tormab teda päästma, püüdes kohtuotsust oma raha ja võimu kasutades leevendada. Kohtuistungile tuleb kokku pea terve linn. Julien näeb, et talle tuntakse kaasa, ent ta ei palu armu. Ta teatab, et tema süü seisneb üksnes tema madalas päritolus. See solvab kõrgeid ülikuid
ja Julian mõistetakse surma. Enne hukkamist külastab teda Louise. Naine tunnistab, et kirjutas kirja oma vaimuliku nõudmisel. Noormees saab aru, et on alati armastanud ainult seda naist. Pärast surmaotsuse täideviimist matab Matilda oma armastatu pea maha. Mõne päeva pärast sureb Louise.